Tolonglah semua sasudah iko jo buaran jo lagunan sero. Janganlah tolan babaso kurang pembaso adalah paparunya. Joko di kami le sekian sajo, sekian dahulu di kami badu. Ati sinar berlian rabari namo, tolonglah sambung di muka basamu. Janganlah tolan babaso orang lepa lupa karena dosa babnya. Janganlah tolan duto orang panduto le pontong lidahnya. Orang pancamele jatuh tatimpo atau itu bana jo kalau dikira. Aleko tadi tolan la bagara pulo la tentunya kami bagara pulo. Sekali di sinan, sekali di siko, hujan jo pane babale biaso. Biaso limbago, adat nanu sang lapusako nan lamo. Kacimpo pa menana mandi kuci kapa menana kato. Iko la gara-gara la dari kami la de bado. Ala gara-gara la denyo kami ala gara-gara la biaso.